Oke teman-teman, hari ini saya tes salah satu operator yang mau masuk tambang katanya. Jadi hari ini saya membuka pelatihan belajar membawa eskavator. Jadi pelatihan hari ini cara meloading ke atas truk ya. Loading tanah merah, bukan tanah merah teman-teman, ini tanah koker. Oke teman-teman, hari ini saya mentes atau tes salah satu kandidat operator. Kita mentes teman-teman dengan cara loading tanah ke atas truk. Pelatihan membawa eskavator ya. Jadi teman-teman yang mau ikut pelatihan bisa datang ke sini. Saya akan latih. Si gondrong mengancang, sedang mengancang untuk membuang tanah truk.
Gondrong. Mana Pak Gondrong ini? Bagaimana Gondrong? Siap pergi Morowali di MIP? Morowali katanya, mau ke Morowali katanya si Gondrong ini, teman-teman.